Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын Ижкар вӧзысь «Дружба» шутэтскон лагерьын. Татысь 60 пала нылпиос кӧт висеменызы эмъяськонние келямын, ӝутэмын уголовной уж. Улонэ пыӵа Удмурт нылкышно кенешлэн выль проектэз. Герӟаськемын со сяська будэтыны яратӥсьёсын. Нырысетӥез пумиськон Ува ёросысь Петропавлово гуртын ортчиз. Можга ёросысь Бадӟым Уча коррекционной школаысь нылпиос Россия ӵошатсконъёсын куинетӥ инты утӥзы. Пиналъёс юнифайд волейбол шудонын асьсэды ӟеч возьматӥзы. Сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын Ижкар вӧзысь «Дружба» шутэтскон лагерьын. Татысь 60 пала нылпиос эмъяськонние келямын. Быдэс Россиысь 500 пала пиналъёс Удмуртие «Что? Где? Когда?» шудонэ вуизы вал. Кылем уй-уноез соос кӧтсы висемен эмчиослы ӝожтӥськыны кутскизы. Нырысь ӝог эмъюрттэт кулэ луиз 17 пиналлы. Бӧрысь ини 50-лэсь ятыр пиналъёс кӧт висемзылы ӝожтӥськыны кутскизы. Туннэ соосты эмчиос эскеро. Чакланъёсъя, нылпиос тазалыксылы ӝожтӥськыны кутскизы сиён-юон куронъёслы тупамтэен. Ӝутэмын уголовной уж. Следовательёсын ӵош Роспотребнадзорысь ӧнерчиос вуэз, сиёнэз но лагерез эскеро. Сиськонни ворсамын. Сиён но чылкыт ву нылпиослы али Ижкарысь ворто. Матысь дыре эмъяськонние сюрем нылпиослы диагноз пуктэмын луоз. Кылемъёсыз туннэ ӵуказе доразы бертон сюрес вылэ потозы. Нылпиос быдэс Россиысь вуэмын бере, инфекци больницаен нимысьтыз телефон герӟет радъямын. Солэн номерез али экран вылын. Нюлэсъёсын тылпуэсь утиськон вакыт кутскиз. Со ялэмын ини 28-тӥ оштолэзьысен. Чаклан-эскерон уж нуиське музъем вылысен но, омырысен но. Со сярысь туннэ журналистъёслы ивортӥз нюлэс возёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Сергей Журавлёв. Удмуртиын кылем шутэтскон нуналъёсы сад-бакчаосын инкуазьын 15 тылпу потон учыръёс пусъемын. Со сяна, ӧнерчиос 17 пол потазы кылем ар кӧс турын кенжон интыосы но 59 пол ӝуась жуг-жагез кысыны. Озьы ик шаерамы нюлэс ӝуан кык учыр пусъемын ни. Тыл бадӟым интые вӧлскыны ӧз вутты, кык пӧлаз ик сое дыраз кысӥзы, вераз Журавлёв. 95 процентаз тылпу потонъёсын янгыш адями. Суин куштэм пичи тамак пум бадӟым тэльёсты сутыны быгатэ. Куазь шуныт кариськемен уноез адямиос кыре шутэтскыны мыно, но таӵе вакытэ тылскемъёс лэсьтыны лэземын ӧвӧл. Кышкыттэмлыкъя куронъёсты быдэсъямтэ понна катрадлыкен нимысьтыз кыл кутон чакламын. Штрафъёс пичиесь ӧвӧл. Нимаз адямиослы 5000 манетозь, предприятиослы, огазеяськонъёслы 1 миллион манетозь. Нош куронъёсты тӥямен тылпу потэмын ке, уголовной кыл кутон улэ кыскозы. Элькунамы «Удмуртия — территория спорта» выль ӵектос улонэ пыӵаны кутскиз. Кичӧлтӥсез Александр Бречаловлэн командаез. Ижкарын ортчем турзавод адӟытон улсын инвесторъёсын вить тупанкыл гожтэмын. Соосъя спортъя 30 миллион манет тыр ужрадъёс ортчыны чакламын. Со триатлон, уян, биатлон. Шаерысьтымы спортъя объектъёсты но луонлыкъёсты чакласа, инвесторъёс Россия чемпионатъёслы коньдон висъяны дась луэмзэс веразы. Россия кивалтэтын ӵектонэз умоен лыдъязы ке, 2018-тӥ арын Удмуртиын спортлэн гужем но тол амалъёсызъя чемпионатъёс ортчозы. Нош толсуре Удмуртиын куасэн бызьылонъя Галина Кулакова нимо марафон ортчоз. Отчы пыриськыны мылкыд карисьёсты пусъён уж мытэмын. Нырысетӥ номерез Александр Бречалов сётӥз аслыз дано спортсменкалы. 29-тӥ оштолэзе Галина Кулаковалы 75 арес тырмиз. Сӥё-дано ужрад ортчиз Дэриысь культура юртын. Ӟечкыланы вуылӥз Россиысь куасэн бызьылонъя федерацилэн президентэз Елена Вяльбе. Элькун кивалтэт Галина Кулаковалы автомобиль кузьмаз. Тулыслэн но ужлэн праздникезлы сӥзем демонстрацие Ижкарын 48 000 адями пыриськиз. Миым сярысь со 2000-лы тросгес. Ужрад 2 но 10 минут ӵоже кыстӥськиз. Демонстрациез валтӥзы элькун кивалтӥсьёс, Кун Думаысь, Кун Кенешысь но Ижкар Думаысь депутатъёс. Собере кыстӥськизы ини предприятиосын но организациосын ужасьёс. Демонстрациез азьланьтӥз сяме пыӵам велогонка. Ижкарын со туэ 49-тӥзэ ортчиз. Ижкарысь, Вотка ёросысь, Эграысь но Самараысь велоспортъя школаосысь 300-лэсь ятыр спортсменъёс стартэ потӥзы. Сюрес Пушкин, Наговицын, Коммунаров, Лихвинцев ульчаостӥ ортчиз. 1-тӥысен 31-тӥ куартолэзёзь Быдӟым Атыкай ожысь инвалидъёс Ижкарысь транспортэн дунтэк ветлыны быгатозы. Со понна удостоверениез возьматыны кулэ. Акция пригород автобусъёслы но чакламын, ивортэ ИПОПАТлэн пресс-службаез. Быдӟым Атыкай ож дыръя Удмуртие Совето Союзысь унояз улосвылъёсы сямен ик немец военнопленнойёс вуттэмын вал. Лагерьёс кылдӥзы Ижкарын, Можга, Ува, Глазов, Красногорск, Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Унояз интыосын ожгар пленнойёслэн шайвылъёссы али но утисько. Соос котырын синпелетъёс сыло. Вань со Якшур-Бӧдья ёросысь Лынга каргуртын но. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Надежда Брост атаез сярысь синвуостэк тодаз вайыны уг быгаты. Атаезлэн немец выжыысь луэмез татын, Лынгаын улыкузы, укмыс нылпиё семья вылын шӧдӥськытэк ӧз кыльы. Соосты ултӥязы, Выль ар шулдыръяськонъёсын но кузьымтэк кельтылӥзы, коркаязы тылпу гомаку но нокин ӧз юртты, шуэ Надежда. Вакытэз сыӵе вал. Быдӟым Атыкай ож кутскон азьын Яков Брост службазэ Поволжьеын нуэ вылэм. Нош война кутскем бере Совето Союзысь вань немецъёсты Сталинлэн пуктэтэзъя репрессие келязы. Яков Брост шедиз Лынгаын интыяськем ГУЛАГлэн 147 номеро колонияз. Он нам, знаете, всё не рассказывал, как они это всё проходили, как их вели. Ну, мы по фильмам-то помним, он, как вот немцев-то вели, вот в чём они, что могли одеть вот на себя. Вот в этом и ехали они, шли. Но их не везли, они, говорит, всё пешком шли, говорит, всё, их вот так перегоняли. Лынга нюлэс пушкын интыяськемын. Сик поттонын ик ужаз Яков Брост ачиз кадьёсын ӵош война вылтӥ. Нош 47-тӥ арын татчы вуттӥзы 200 пала немец военнопленнойёсты. Ар ортчыса соосты Германие келязы. Нош 20-ез висьыса, кынмыса татын ик кулӥзы. 1985-тӥ арын немец кивалтэт татчы, Лынгае, асьсэ улосчиоссылы синпелет пуктӥз. Та интыын немец солдатъёслэн шайвылзы вылэм. Кызьы улӥзы татын военнопленнойёс, адӟисьёслэн верамъёсысьтызы гинэ тодоно. Вань уж кагазъёс сутэмын-быдтэмын. Езэн котыртыса, прожекторен, овчаркаосын соосты возьмало пе вал. Ну, мар татын, тэль уж, конечно. Тэль ворто, ну, грузить карыло азьло ведь киын. Корало вал, сузяло вал, нулло вал пельпумъёсазы. Синпелет котыр чылк-чылк утялтэмын, сое чакласа возё Лынгаын улӥсь немецъёс. Туннэ но татын уло Бростъёс, Крейзеръёс, Гергердъёс, Флекъёс, пленнойёслэн нылпиоссы. Соку уноез ссылкае келямъёс Яков Брост сямен татын ик семья кылдытӥзы. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кызьы будэтоно сяськаосты, соос мед удалтозы но быдэс гужемез чеберенызы шумпоттозы шуыса. Та юанлы валэктон утчазы Удмурт нылкышно кенешлэн «Мемидор сяськаос» нимо ужрадэз улсын. Улонэ пыӵа выль проект. Нырысетӥез пумиськон Ува ёросысь Петропавлово гуртын ортчиз. Ужрадэ вуылӥз Анастасия Тутаева. Тани, учкы ай, учкы ай. Тани та ӟуч сямен шуэ соос, серёжки, фуксия. Ува ёросысь Петропавлово гуртысь Валентина Яковлевалэн бакчаяз но, парниказ но сюрслэсь уно сяськаосыз. Тужгес чеберъёссэ гурт клубазы «Мемидор сяськаос» нимо ужрадэ вайиз. Пумиськонэ вуэмъёс тӧр шоры гераньёсты интыязы. Вашкала дырысен ик пе удмурт нылкышно понна та сяська яратоноез вылэм. Нэнэ мар меда будэтэ вал укно дураз, герань сяська, шенер-банер, кык бадӟымесь топольёс укно уламын сыло вал. Номыр но нэнэ мар уг будоз, номыр но уг будо асьмелэн укноын, тань герань гинэ, шуэ вал. А ведь со гераньлэн кӧня кужмыз, учкы, малпай ай, кӧня отын кужмыз, что со кык бадӟым топольёс уг но ӧз ворсало, а со будэ и сяськаяське. «Мемидор сяськаос» нимо ужрадэз ортчытыны Валентина Яковлева ачиз кичӧлтӥз. Радъяны юрттӥськиз Удмурт нылкышно кенеш огазеяськон. Куное вуэмъёсты кибашлы сяська будэтон сярысь тодон-валанъёсыныз тодматӥз. Мон 5 часын ӵукна потӥсько но сразу бакчае, теплица, теплица мынам сыӵе отапливаемой. Рассада петуньяосыз, конечно, тани татысен, табычесь, синьмен но адӟыны уг лу, сыӵе, кидыс кизиськом ук. Сыӵе будо ке, конечно, шумпотӥсько. Пумиськон радын кышномуртъёс будосъёсын герӟаськем вашкала удмурт осконъёсты но тодэ вайизы. Кылсярысь, герань, пе, сьӧд кужымъёслэсь но син усемлэсь уте. Юрттӥз ужрад куд-ог сяськаослэсь удмурт нимъёссэс но улӟытыны. Тани таӵе социальной проектъёсын но луыны кулэ одно ик удмурт кыл. Тани туннэ презентациос но дасямын, кызьы шуом, колокольчикез, куака гырлыез, о ведь, со колокольчиклэсь нимзэ туж тросэз асьмеос ум но тодӥське, колокольчик но колокольчик шуиськом. Али тодамы лыктӥз куинь пӧртэм нимыз тани та семинарысен. Уноез будос нимъёс шедьтэмын ке но, соос вераськонын ичи кутӥсько. Югдурез тупатыны луоз, пусйиз биологи тодосъя доктор Виктор Туганаев. Со понна асьмелы огкылысь тыршыны кулэ. Тодосчиос та ӧрын дугдылытэк пыр-поч ужало. Ми Серафим Васильевич Соколовен, али со улэп ӧвӧл ни, а ведь, гожтӥмы специальной книга «Русско-удмуртский биологический словарь». Отчы пыртӥмы трос нимъёсыз но. Со хоть кӧня ке но пыртӥськод, всё равно со ӧжыт. Азьланяз ужан кулэ. Тани вань Риф Шакир Исламович Насибуллин, со доктор наук филологической, со даже атлас лэсьтэ, сыӵе лингвистической атлас, отын сяська нимъёс. Удмурт нылкышно кенеш огазеяськон «Мемидор сяськаос» нимо проектсэ азьланьтыны чакла. Выль пумиськон мукет ёросъёсын ортчоз ни. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эгра ёросысь Сэп школаысь авиамоделирование кружоке ветлӥсь нылпиос кемалась ик ӧвӧл элькун ӵошатсконэ пыжъёссэс возьматыны нуллӥзы. Отын куинетӥ инты басьтӥзы. Ӵошатсконэ 14 аресозь нылпиос пыриськизы. Табере Сэпысь пиналъёслэн кубокъёссы борды эшшо одӥгез ватсаськоз. Вожвылъяськон ньыль номинациосъя ортчиз. Сэпъёслэн кыкез ужъёссы интытэк кылизы, нош эшшо кыкез вормисьёс радын. Тани та контурной шуиськись пыж нырысетӥ инты басьтӥз. Собере тань мукетъёсыз класс подводный лодка мынэ, тань подводный лодка классъёс мынэ. Тань та лодкаен туж умой лодка уя, зыме туж умой, вултӥ кошке, бӧрысь ӝутске, ну, зэмос лодка кадь ик адске, учконо ке бассейнысь, зэмос лодка кадь ик, кызьы со вуэ пыре, вултӥ кошке, сое ӝутске тазьы. Вот, таин кыкетӥ инты басьтӥз ученик. Озьы ик куинетӥ интыен Архангельскысь бертӥзы Можга ёросысь Бадӟым Уча коррекционной школаысь нылпиос. Соос Россия ӵошатсконэ пыриськизы. Пиналъёс али гинэ улонэ пыӵась юнифайд волейбол шудонэн асьсэды ӟеч возьматӥзы. Усточи нылпиосын тодматскиз Валентина Русаева. Палэнысен учкыса, пиналъёс огшоры волейболэн шудо кожалод. Нош зэмзэ верано ке, юнифайд волейбол — спортлэн али гинэ азинтӥськыны кутскись амалэз. Чакламын со тазалыксыя ляб нылпиос понна, но пӧлазы одно шудыны кулэ тазаосыз. В дальнейшем мон малпасько, что та юнифайд вообще не то, что волейбол гинэ, а вообще юнифайд спорт туж перспективный. Ӟучен вераса, туж перспективный вид луоз. Со трос сётэ милям пиналъёслы, кудъёсыз милям школаын дышетско. Можга ёросысь Бадӟым Уча коррекционной школаысь пиналъёс юнифайд волейболэн ар пала шудо. Командалэн ёзчиосыз туж чырткемесь. Вормонзы но вань ини. Кемалась ик ӧвӧл егит спортсменъёс Россия ӵошатсконъёсысь куинетӥ интыен берытскизы. Ватонэз ӧвӧл, коррекционной школаын дышетскисьёслы та амал капчиен уг сётӥськы. Шудон лэчыт малпаськемез кулэ каре. Школа-интернатын спорт удыс ӟеч пуктэмын. Котькудӥз нылпи аслыз кельшымонзэ амалэз бырйыны быгатэ. Пиналъёс бадӟым спортозь ӧз будэ ке но, соослы тазьы асьсэлы осконзы юнмалоз. Пыдын теннисэн шудӥсько. Футбол шудӥсько, волейбол, баскетбол. Пиналъёслэн спортын басьтэм вормонъёссы син азьын стендын. Соос туннэ одӥг кадь быгатыса пырисько элькун но Россия вожвылъяськонъёсы. Ребята наши успешно участвуют во всех мероприятиях республиканского и даже российского плана. Так, например, в конкурсе патриотической песни в городе Москва дважды мы занимали первое место с нашими ребятами. По профессиональному обучению мы тоже также в Белгород выезжали на всероссийский конкурс и заняли третье место. Спортэн эшъяськыны туала вакытэ котькудӥзлэн луонлыкъёсыз вань. Мылкыдъёсты, быгатонлыкъёсты огазеяса, пӧлыстыса, вуыны луэ бадӟым вормонъёс дорозь. Валентина Русаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.